Ago medo wòezɔ na nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla. Egbea míalé ŋku ɖe adagana aɖewo ŋu. Ke adagana gbãtɔ si ŋu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ me eyae nye be ne wogblɔ be nu ke dzo ɖe mo na ame, nu ke dzo ɖe mo na ame alo ke dzo ɖe mo na ame. Enyagbe sia egɔme ɖe? Ne wogblɔ be nu ke dzo ɖe mo na ame aɖea, ema fia be amea ege ɖe fukpekpe alo dzɔgbevɔ̃e aɖe me. Amea ege ɖe fukpekpe alo dzɔgbevɔ̃e aɖe me alo amea he fukpekpe ɖe va eɖokui dzi. Míagblɔ be kpɔ nu vloe aɖe teƒe alo gɔmeɖeɖe vevelia míagblɔ be amea ekpɔ nu vloe alo nu manyomanyo aɖe teƒe eye wogblɔna be enu ke dzo ɖe mo na ame. Ke nyagbe evelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye wo ne wogblɔ be ke nu ɖe te, ke nu ɖe te. Wogblɔ be ame aɖe ke nu ɖe te. Le nyasese vɔ megbe la, fokɔdzo ke nu ɖe te. Ema fia be amea etsi ya alo amea wɔ ya alo enya si amea se la ewɔ mo ya na amea. Ke adagana etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye be ne wogblɔ be ame aɖe klo sabasaba alo amea klo nya egɔme ɖe? Egɔmee nye be amea exɔ nya le nyadrɔ̃ƒe alo ŋɔnu ale be womagadrɔ̃e azɔ o alo be woadrɔ̃e le aƒeme. Ke adagana enelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne wogblɔ be ame aɖe ko du la, ko du la, egɔme ɖe? Ema fia be amea wɔ nu triakɔ si ana ame naxɔ ŋkɔ alo le ame tsitsiwo dome. Ke adagana atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne wogblɔ be ko nu ɖe atse me, ko nu ɖe atse me. Ne wogblɔ be ame aɖe ko nu ɖe atse me abe ale si mewɔe fia ene efia be amea ko nu dzaa alo amea eko alɔgbɔnu alo amea ko nu atsiãtɔe. Ke adagana adelia si nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ mea, eyae nye ne wogblɔ be ame aɖe kɔ kɔ lé wò alo kɔ lé ame aɖe egɔme ɖe, ema efia be le kpɔɖeŋu me ne wogblɔ be Fofowò ƒe kɔ lé wò alo Kofi ƒe kɔ lé Kɔdzo egɔme ɖe? Ema fia be Kɔdzo fia nɔnɔme aɖe si nele Kofi me pɛpɛpɛ afia nɔnɔme aɖe si le ame me eye wogblɔna be kɔ lé ame alo wɔ nu abe ame bubu aɖe ene eye adagana adrelia si nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe wɔna mea eyae nye ne wogblɔ be ame aɖe kɔ ta dzi. Kɔ ta dzi, kɔ ta dzi. Ema fia be bu nya ŋu alo susu nya ŋu kpɔ. Ate ŋu agblɔ nya aɖe na ame aɖe wòagblɔ be makɔ ta dzi ne mava alo makɔ ta dzi maɖo nu na wò. Efia be mabu enu alo masusu nya kpɔ. Eye adagana enyilia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye kpaŋkpaŋ, kpaŋkpaŋ. Ne wogblɔ be tɔwò ɖia kpaŋkpaŋ eyae nye ŋutsu kpui sia alo ŋutsu kɔkɔ sia. Ema fia be tɔwò ɖia ŋutɔŋutɔ, tɔwò ɖia vavã alo le nyateƒe me, le nyateƒe me. Eye adagana asiekelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye kpɔ dzaxɔ kpɔ dzaxɔ. Ne wogblɔ be kpɔ dzaxɔ egɔme ɖe? Kpɔ dzaxɔ ema fia be amea enye aglãdzela alo ame si ƒe to tri ale gbegbe be magate ŋu ase nuxlɔ̃amenya alo aɖaŋuɖoɖui aɖeke awɔ edzi o. Ke adagana ewolia si nenye mamlɛtɔa si nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe ŋkekea dzia eyae nye Lɔe ɖe eme, lɔe ɖe eme. Egɔme ɖe? Egɔmee nye dze mɔ. Ate ŋu anɔ nya aɖe gblɔm na ame aɖe alo mianɔ zi geɖe la wozãa nyagbea ne amehatiwo agblɔ be lɔe ɖe eme. Efia be dze mɔ. Yoo meɖe kuku esiae nye. Egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe nuwuwu. Na subscribe na ma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo be míado míaƒe gbegbɔgblɔ kple míaƒe dekɔnuwo ɖe te. Eyi zã ɖe.